Gelah ni puang kami i ja, i bas wari sendah kerna perjabun, engkap ndungi peradaten kerna kempu taba berendu, i bas sada enda pertenahen anak kami ras permen kami, ntah gia ndube bas sada enda, ntah tamakenna besken pitu labahndu, ntah sara hape, enda labo erkiteken karus-karusken anak kami ras permen kami, bage-bage denga kebeluhenna, e maka bas sada enda, mindo kami man bandu kalimbubu ras puang kami, arah meteruk ukur, gelahna iberekenndu kari, gelahna pedah ras ajar nandangi anak ras permen kami enda, bage pe rikut ras kempu kami si manteki perjabun si mbaru. Bage gia man banta, kita sukut merana sepemeres pangun tukur, e bage me ngenca bas sada enda, e ning kami man bandu, ja kekurangen si nusumbai atenda, enda kerina pagi arih kita mulihi bage kuakap ning kami man bandu kam kerina senina sembuyak kami, rikut ras anak beru kami, ras anak beru menteri kami, ja kekurangen sada enda, ampunndu luah kami, arak-arakndu kami, ning kami man bandu ras anak beru kami. Kami pe enda kam sibar-sibar bage me cara belas, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, bujur. Ya, sentabi ulu amat man kam anak kami, gelah kam erban kata pengalo-ngalo kerna kade-kade sebelang si nterem si enggo reh itenahkenndu, subuk i bas kuta ja nari gia. Ndi, bandu, gedang bandu cakapna, gendek bandu artina. Ndi. Kata perlebe tetap sikataken bujur man Tuhan. Tuhan tetap si mereken kesehaten, kesempatan man banta guna pulung i bas jambur enda dem i bas kesehaten ras. Jadi, i jenda kami erbelas kerna kami sukut Sembiring mergana, kembar kami batangna. I ja kerna pertenahen kami man bandu kerina keluarga kami, la ipilihi kami sada pe. I ja ntah kurang pas kapndu pertenahen kami, baik ia pertenahen melalui telepon, ntah pe titipken kami i bas pintun rumah, ola tama sangkut ukurndu. Mindo kami, ajar-ajarindu kami, gelahna wari si ku lebena pe erbeluhna kami. Bage pe man keluarga kami i Tanjung Morawa nari. Lit idah kami ndai sada perpulungen kami, engkap PJJ-kana. Bujur i bas kerehenndu. Kerehenndu tama keriahen, tama kemalemen i bas kami. Mulih pe kari kam Taneh Langkat nari ku Deli Serdang, toto kami man bandu kam, keluarga kami si i Tanjung Morawa, Dibata si masu-masu, jumpa ras keluarga, la lit kai pe kurangna. Selain kata bujur, lanai lit kuakap terganjangen, lang e pe belasken kami. E maka, man banta kerina, bujur ngenca ngasup kami ngatakenca. Bujur. I jenda kami arah Runggun Tanjung Morawa Kiri nari, Klasis Lubuk Pakam, bage pe ras sektor kerina, enggo kami pulung i jambur enda guna petunggungken kerna kerja adat anak kekelengen kami, tah pe bebere kami i tengah-tengah jabu Sembiring mergana. I jenda kami arah Runggun Tanjung Morawa Kiri, ate kami mbereken kata man bandu, anak kekelengen kami, ntah pe bebere kami, si njabuken bana i bas wari si sendah. I jenda ibereken kami kesempaten lebe man banta PJJ sektor kana, sekalak kita ngerana. Kita enggo pulung i bas ingan enda, ras sehat, jumpa ras abang, kakak, ras agi kami Bella. Kami arah PJJ sektor Kana ngucapkan selamat untuk adik kami Bella ras simpalna si manteki perjabun si mbaru. Sudah banyak yang menyampaikan nasihat samandu. Kalau bisa kam dengarkan dan ikuti dan kam pakaikan di dalam keluargandu. Untuk abang dan kakak kami, selamat untuk kam duanya, Bang, Kak. I bas perjabun agi kami Bella, i bas wari si sendah, sehat-sehat kam duana, ras mindo maaf kami, i bas keren kami kurang dengan teremna, ula tama-tama ku ukurndu, enda saja arah kami, bujur. Pulung i bas jambur enda, lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah, lako petunggungken ndungi peradaten anak kami Bella. Jadi kami arah CU ngatakenca, selamat man bandu anak kami, i bas manteki jabu si mbaru. Dibatalah pagi ban pengurundu sukut i tengah jabundu, gelah dame pagi jabundu. Bage pe man senina kami ras simpal kami, selamat kam i bas pejabuken anakta, sehat ras mejuah-juah kena sekeluarga. Si barem bas aku nari. Bujur. Tuhan, i ja i bas jam nandangi karaben enda pe, berekenna denga kesehatan man banta, meriah denga siakap i jenda pulung. Jadi pertama lebe ning kami man anak kami, selamat menempuh hidup baru, nakku, sehat-sehat kam ras kela. Bage pe man bandu, cimbang kami ras agi kami jenda, sehat kam ngadep-ngadep anakta e. Mungkin adi bas si bagenda ya, canggung-canggung denga nge kita. Jadi kam enggo erkela bage me, kami enggo lansia maka erkela. Jadi e pe sada kesangapen e man bandu. Mis bere Dibata jodoh anakta, jumpa ras kelanta, e me meriah ukurta, e makana, ya, kam pe, ya, ulanai lah pikirindu kai pe, ula kari tambah ka kesehatenndu. Adi man beru Sembiring, ula kam ragu. Nguda pe ia atendu kari selama enda, adi aku lebe, adi beru Sembiring e, megegeh. Tahan ia, banting tulang tahan ia. Saja tatap-tatap jenda nari. Bage ka man kam agi kami, Bapa Bella, ya. Batas-batasi, baleng-balengi rukur e bage ia, gua pe, ya, anakta enda, ya, enggo man tegu-tegun denga, ola mis pelepas kena ia bage. Jadi da kam makana ningku ndai, ya, tangguh adi beru Sembiring, lit piga-piga anakta ma bage, nguda denga nge ateta, nguda denga ateta, adi perukurenna megegeh nge. Ngasup engkari ia lanai kita ninna, kita kari enggo siukuri ia lalap. Padahal ia lanai bo kita ninna pe, enggo meriah kapna, megegeh ia rukur bage. Maka kitalah, baleng-balengi rukur, ulanai ukuri, inget-inget anakta si dilaki ah, gelah sehat-sehat, kena pe sehat kerina sada keluarga, ya, umpama mulih denga pe pagi kam ku Tanjung, ya, jah ka kita ngera-ngerana, Bella pe bage anakku, di mana pun kam tinggal nanti, Bella, ya, ingatlah kami mak tua di Tanjung, ya. Sehat-sehat kam, sehat-sehat kena jenda, rajin kena ku juma, megegeh kena ncari, gelah lit pagi ongkos kena ndahi kami, jenda nari ndroh e, ndroh. Bahoro enda nari ndroh ku Tanjung Merawa. Jadi, kelengi jabundu pagi, nakku, ya. Ula kena rubat-rubat. Adi rubat pe muat si mehuli, labo dalih. Tapi ula teh kami. Ula teh kami kena rubat. Ma bage, siajar-ajaren kena ras kela e. Gelah kam pe sehat, kami pe sehat. Adi begi kami ka kam pagi sakit, enda ka ia enggo wagah ras kela ndai, enda kam kami pe sakit ka. E maka jagalah, Jaga ukur mamak, jaga ukurndu duana ras kela, ula kena rubat-rubat. Jadi, e me kuanca kata i bas kami nari, ya, sangap kam mencari, panjang perjabunndu, mejuah-juah kita kerina, bujur. Adi rebi enggo kuakap tangkas man bandu kai nina pendeta man bandu. Jadi harapen kami makana kai si enggo begindu rebi, si ibelasken pendeta man bandu i bas perjabun enda erlajar kam, arenda ku lebe, sehat mejuah-juah kam bas jabundu. Makana toto kami, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam bas tengah-tengah jabundu. E makana pedah kami man bandu, kelengi jabundu. Ya, semakin dewasa kam kari bas perjabunndu. Erlajar terus, ya. Enda me arapen kami man bandu kam, bebere kami Bela, gelah kari jabundu pe jabu si erkemalangen man Tuhan. Bage pe man bandu kam, turangku kami Bapak Bela bage pe Nande Bela, selamat kam i bas pejabuken anak kekelengen ntah pe bebere kami Bela. Sehat mejuah-juah kam. Ula kai pe pikiri nina ndai orang tuanta. Jadi, toto kami kerina, arah perpulungen Runggun Tanjung Merawa Kiri, sehat mejuah-juah kam sada jabu. Jadi enda me kata i bas kami, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Sehat-sehat. Si hamani kami, buyak kami Bapak Bela ras Agi. Selamat jabuken anakta, jenari kena sehat-sehat, sada arih kena, tambah rejeki kena. Buat anak kami, Bela. Bela, dulu Pak Tengah masih ingat, kam masih kecil-kecil sama Jandri. Ingat kali, masih dari dagang kelambir sampai ke Dalu. Tapi sekarang rencanamu udah rencana yang bagus, kam bangun rumah tangga yang bagus. Jadi selamatlah kam, Pak Tengah, ucap sama du, selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan kam sada arihndu, sada untuk selamana, hanya Dibata si nerangken kena duana. Kami ertoto, jumpa kam kari si nangkih mayang, nanti mayang ras nutu cimpa. Em kata kami, kata tambahan. Bujur, aku pe ngerana man kam anak kami, Bela ras kela kami, selamat nakku, kam udah menempuh hidup baru. Baik-baik, kam rudang-rudang di depan orang tuata, mamakndu, bapakndu, bage pe kila sama bibikndu. Baik-baik ya, Nak. Biarpun Bela sama kela kami masih muda, tunjukkan kalau kalian itu memang sudah bisa. Ya, Nak, ya. Kalau kalian bagus, bapakndu, mamakndu pasti sehat-sehat ke depannya. Tapi kalau kalian kuga lit berita si la meriah, mamakndu e kuga pe sakitna ia. Kita, kam dari kecil main lalap sama Jandri. Jadi aku tahu kek mana kam. Aku mak tengahndu. Setiap sering kali kam main-main ke rumah. Jadi aku sedikit tidaknya udah tahu sifatndu. Kurang-kurangi, anakku. Kalau udah menikah, nggak bisa lagi kayak gitu ya, Nak, ya. Harus kam mehamat man perbulangenndu, ya. Baik-baik. Kam pun kela kami, sayangi beru Biring e, ya. Adi keleng kam man beru Biring e, gedang kari rejekindu, ya, anakku, ya. Beru Sembiring la man toganen. Adi beru Sembiring togan, la lit rejeki. Bage kami, sebab kami beru Sembiring. Mamandu, Sembiring, Sembiring Milala ia. Jadi, adi Bela ndilo kami mak tengah nina usur, ya, anakku, ya. Kam pe, Mamak Bela ras Bapak Bela, selamat enggo erjabu anakta. Bagem arak-arak anakta. Uga pe ia, bagem totoken jabunna gelah ku lebena ia sangap encari jumpa kebunta dilaki ras diberu. Bujur. Pe i bas enggo ciger wari, banci denga kita pulung i jenda, i jambur enda, alu sehat ras mejuah-juah. I jenda kami sukut Sembiring mergana ngatakenca bujur melala man kam, Runggun Tanjung Merawa Kiri, bage pe teman-teman kami Dalu 10B nari. Enggo i bas kerehenndu, melala bujur ikataken kami, I jenda kami la ngasup balassa kinilatihenndu sada persada. Dibatalah pagi si masu-masusa kam sekalak-sekalak, gelah simpar pagi rejeki si ibereken Dibata man bandu. Aminna pe ndauh ku Bahorok enda, enggo nterem kal kam pulung reh ku jambur enda, enda seh riahna ukurku. Sebabna enggo piga kali kam seh ku kuta kami Kendit, enda ka nge si teremna kam reh i bas pejabuken anak kami, ningku sekali. Ntah bere-berendu, ntah pe kempundu, ntah anakta, ningku. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem, Sepuluh tambah sada, termasuk teman meriah, teman sada kiniteken, teman sada gereja, bage pe teman sada berbisnis. Ya, sehken kehamatendu, baris kam, salami orang tua rikut pengantin. Ya, sada ola, sada ole kam, kerina nande kami. Ya, bage-bagem teman meriah, teman sada kiniteken. Bahaga, buk bahaga kami kam, yakin percaya kami, kami sukut Sembiring mergana, ertenah ja kami beluh, namun ngalo-ngalo kam kerina, tuhu bagi si kurang. Ola kam ertaktak kekurangan kami, endam kami, mulih kam kari ku kuta Suak Sekalang, sehat-sehat kam, babanulah berita si mehuli i bas tanah Kecamatan Borok enda nari. Bagem kami erbelas, bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, sekali odaken mejuah-juah, asak kalian sekali ya. Landa kakak masak ya sekali. Iya, asakndu temanndu meriah. Lah nangtang si ngalah-ngalahndu kerina anak Tanjung Merawa. Ngalah nikakndu e. Ia, erkiteken waktu nina la mendukung, erkiteken peradaten lenga dung, e maka puas la puas ipuas-puaskenndu. Kerna si enda, bage-bage si reh kehamaten segeramen kam. E maka, kerna mukui gendang, labo kami setengah pang. Kerna perkibon kena simbak gendang, mukui gendangndu perkibon, bujur bas kam enggo ipaga kami. Angkat tangan. Bujur, banci kam surut ku inganndu. Bolangndu atau pe mamandu. Akap kami enggo mejile kerna perjabunndu e. Saja harus kam mehuli. Sabap bolang pe enggo lebih kurang 45 tahun erjabu ras Ondong. Tapi kerna bas kegeluhen enda lalap la lit tamatna. E maka kucakapken man bandu kerna perjabun enda. Labo sukah kempu, paling susah. Tapi ande rembang, banci kang sukah ma bage ia. Ade nggeluh, ade bas jabu, harus kam istilahna ola kam berat sebelah. Daramilah ate keleng ras kencidahken ukur mehuli, nandangi mamandu, kam kempu kami si dilaki. Bage pe kam kempu si diberu. Bage akap kami si mejilena. Kelengi perjabunndu e, tutus atendu ncari, enca tambar nandangi orang tua. Adi edi pe la terdalankenndu, kuakap berat. Aku pe labo beluh gedang ngerana, man kam kela ningku sekali, sekali kam anak, bage pe bere-bere kami ma bage. Ya, kerna perjabun kempu enda, ola kam doh suara taktak. Ya. Sehat-sehat kam, duh rejekindu, man penggurun kempu kami enda, e me arapenku. Aku pe labo beluh gedang ngerana, sab nterem nina kami si banci nambahisa. Apa kita si nambahisa? Oke. Khususna kukataken man bandu kam duana pengantin. Kunci bas kita rumah tangga ersada arih ras belajar. Bas belajar enda labo rumah sekolah ngenca belajar. Bas kejabun enda pe perlu belajar. Belajar si perluna kal pantangen. Pantangen enda aku sentabi lebenya man permen kami si dilaki. Kam kepala rumah tangga. Jadi dah kam sungkunndu kai pantangen bas bendeharandu, maka derek langgeng jabundu. Bage kang permen kami si dilaki, ia memang ncari, tapi keuangen bas bendehara. Jadi harus pande-pande. Ras bere-bere kami si diberu, kam pe lit tanggung jawabndu. Pantangen permen kami harus jagandu. Bage nge ngenca basa kami nari. Ras man silih kami ras turang kami, selamat kam pejabuken bebere kami, jenari dah kam simpar dah rejekinta, ras tambah kesehatenta. Bujur. Jadi kenda luah. Ngejap kita kuasa Tuhan denga lit i bas paksa enda, berekenNa kita i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, la lit kekurangen kai pe, perpanta pe ndai ntabeh, sikap-sikap kerina. E maka sikataken tole bujur man Dibata. I jenda kami, emkap puang kalimbubundu, kami kalimbubu bena-bena Karo-Karo mergana. Guna mbereken pedah ntah pe ajar man bandu, kam kempu kami, bage pe man kam anak kami ras bere-bere kami. E pertama lebe, kami kalimbubundu ngerana man bandu kam bere-bere kami, bage pe ras anak kami. I ja cakap kami mengucapken selamat kam mperjabuken anak kempu kami i bas wari enda, i bas jam enda, man bandu kam anak kami, bage pe ras bere-bere kami. E maka nina kami, kai si enggo terjadi i bas sada wari enda, enda me si mehulina kap Dibata. Ingetndu, si mehuli kap Dibata e harus kita ngataken bujur man baNa. Walau pe kadang-kadang apa yang baik menurut Tuhan itu tidak sesuai dengan apa yang kita kehendaki. Berbeda kin ia. Tapi kita mengucapkan syukur, nakku, ras bebere kami, kai si terjadi bas wari enda, e maka jenari ke depanna. Adi akapndu kin bengkau ndai kurang sirana ntah kurang cinana, jenari pagi tambahindu bumbuna, tambahindu cinana, gelah melam pagi bengkau e, ntabeh siakap manca. Ola kurangindu sirana, ola kurangindu bumbuna, tapi tambahilah pagi. Gelah ermelamna, ertabehna kap pagi siakap man bengkau e, walau pe gundari kurang kapndu sirana. Jadi, selamat man bandu. Peduaken, kepeken aku lit pengalamenku, adi anak enggo erjabu, pola pikir, cara berpikir bas rumah tangganta berubah kepe, nakku. Berubah. Dengan sendirina pagi berubah. Tapi walau pe la pagi berubah dengan sendirina, em harus icamkenndu i bas pusuhndu, aturen rumah tangga enggo kupe lit sitik perbedanna adi anakta enggo erjabu. Enda ia. Jadi bas sada e pagi harus imaklumindu. Enda me kuakap neng kami man bandu kam tegun anak kami bage pe ras bere-bere kami. Man kam kempu kami si erjabu i bas sada wari enda. Meriah ukurndu kempu sada wari enda? Meriah ma. Ya. Enda kin waktu-waktu yang paling indah. Ingetndu pagi segedang geluhndu. Sada wari enda yang paling indah kapndu nanamna, si nanamindu. Sada wari si indahna. Dua telu wari, seminggu, sebulan ke depan enda mungkin timbul ada kepahitan. Tapi bage kin ade kalak rumah tangga. Pasti lit si pagitna. E maka lit pepatah ngatakenca man bandu kempu. Bukan laut kalau tidak bergelombang, nina. Tapi gelombang laut itu membuat, membentuk suatu keindahan untuk laut itu sendiri. Tidak kehidupan namanya kalau tidak ada masalah. Labo keluarga nina gelarna adi la lit pagi masalah bas kam. Tapi masalah si timbul bas kam e pagi, edi menjadiken titik positif bandu i bas keluargandu pagi perjabun si mbaru enda. Ola pagi masalah e bandu erbanca kam sirang. Tapi masalah itulah nanti menjadi tolak ukur sebagai nilai rapot kam i bas keluargandu. Adi sidang e pertamana ponten 6, nca lit masalah e ponten 10 ntah ponten 8. Labo lit kalak pagi la rubat bas keluarga. Tapi kam rubat e jadi salah sada pengalaman, menjadi mengkukuhkan lebih kuat pertahanan kehidupan rumah tanggandu. E maka kami bolangndu mengucapken selamat kam pejabuken, selamat kam enggo manteki perjabun si mbaru i bas sada wari enda. Adi kerna pedah kari melala nge kari kami si ngatakenca kerna pedah. E maka jenda bolangndu mengakhiri mereken piga-piga pantun man bandu. Pantun enda saja pagi ikutkenndu lanai lit masalah bas keluargandu. Lit piga-piga pantun. Kam lebe pantun Mama Nangin kuban. Enda pantun Mama Nangin e, cuman bacakenca kami. Gua kin pantun Mama Nangin e bolang nindu. Bagenda pantun Mama Nangin. Kulihat wajahndu di dalam air, lalu kulukiskan ke sebuah buku. Ya. Mama Nangin udah pasti setia sampai akhir, karena Nande Biring tercipta hanya untukku. Enda pagi pantunndu, untukndu kin ia tercipta? Ah, enda ia. Ah. Jadi, lit ka pantun anak kempu kami si diberu. Gua nina pantun kempu enda. Untuk apa lemari kaca? Untuk menyimpan baju kemeja. Kita sudah bersatu atas sama-sama suka dan cinta. Maka dari itu jangan ada dusta di antara kita. Enda pantun kempu kami, adi pantun si dua enda saja pagi ikutkenndu, enggo pasti selamat perjabunndu. Lit ka pantun kami, kami kalimbubundu. Ciken-ciken enda, bena-bena enda, gua pantun kami. Tukur kami cimpa i Deli Tua, baba maluah ku Pamah Semelir. Wari enda kam enggo ersada ras temanndu metua, neng kami kalimbubundu, setialah kam pagi sampai akhir. Enda me neng kami, e maka labo kami mbue cerita, hanya arah pantun enda saja icikepndu. Mudah-mudahan kam pe tawa, meriah ukurndu, selamat pagi perjabunndu. Si enggo erlatih-latih, baik fisik, baik material ras si debanna, guna nikapi peradaten bere-bereta, bere-bere kami. Bas enda, impal, turang, i bas enggo sikap bandu ka pengalo-ngalondu kami, i bas enggo sikap pengatakenndu pudun bere-bere kami, pas-pas wari enda, Dibata si masu-masu kinilatihenndu, ertoto kami bas kiniteken kami, mejuah-juah kam, sangap kam jumpaken bere-bere kami, kela kami, Tambar Malem mergana si enggo seh ku tengah jabundu, jadi galah gedangndu. Jenari man bebere kami, selamat menempuh hidup baru. Tambahenna, bere-bere kami, yakin gak yakin kam, tapi percayalah, berumah tangga itu tidak serupa yang kita pikirkan, tidak serupa yang kita bayangkan, tidak serupa yang kita lihat orang-orang yang terdahulu. Jadi jangan kam nilai, jangan kam contoh nanti itu, tapi buatlah apa yang baik di keluargandu nanti. Itu harapan mama sama mami. Jadi lebih kurangna pencakap kami enda, Dibata si masu-masu perjumpanta, jenari ku pudi ermeriahna, erjadina ateta, tambah usur kinirsadanta antara kami ras kam, anak beru kami Sembiring mergana, Dibata si masu-masu. Amin. Apai kita si nambahisa, Tuah? Ame ras turangku pejabuken anak si enggo sintua. Ya, sintua. Sehat-sehat kam duana ras turangku, rendah rejekindu ibere Tuhan. Si enda kuakap ame bebere kami, kami mamindu kuakap la tandaindu denga mage. Pagi ora atendu mamak rah bapak, turangku rah mamak. Gelah pagi itehndu kami mamindu Taneh Bunguara nari. Reh sidange mamak rah turangku ku kuta, ikatakenna kerna ndungi peradatenndu. Kam enggo sah, siwari nderbih kam enggo ipasu-pasu i bas Tuhan nari. Si enda enggo kam sah niadati bas adat Karo enda. E makana siajar-ajaren kam duana, Dibata masu-masu perjabunndu. Mami pe labo beluh gedang ngerana, si bere mbujur. Sehat-sehat kam, melala rejekindu, ras menahang ka kerina ndahi kade-kade. Bagi bebere kami, Bella rah Jotra, selamat menempuh hidup baru, enggo sah perjabunndu alu pasu-pasu ras adat. Gedang perjabunndu, sehat-sehat, murah rejeki. I bas e aku pe labo beluh gedang ngerana. Ande mbakasa kari aku ngerana, terkenengiku ka lau tenang, enggo melitek. Jadi ande mbakasa ka ngerana, dungna kari cakap e enggo cakap warung kede kopi. Jadi tolena kutambahkan pantun sana. Jalan-jalan ku Tanah Seribu, la lupa nukur baju. Adi enggo sah perjabunndu, ola lupa ngataken bujur man kade-kadendu. Bujur. Pertama-tama, puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan, sudah berkumpul kita semua di sini dalam keadaan sehat dan bahagia. Pertama, man beru kami ras turangku, selamat enggo pejabuken bere-bere kami, sehat-sehat kena duana, ertambahna rezeki kena, biarlah Tuhan yang masu-masu kerina. Man bere-bere kami duana, selamat menempuh hidup baru, bahagia kena duana, panjang perjabun kena, Tuhan Yesus si masu-masu perjabun kena ku depanna. Bujur. Age nge situhuna kami melasken kata enda bage. Nandangi bere-bere kami pe, erkite-kiteken, banci nikataken adina kerna silsilah keluarga e permen kami ka nge bage. Bage pe arah si empo pe, ia. Adina arah aku nikataken e permen kami ka nge. Jadi man bandu bere-bere kami, enda enggo seh gerarna sura-surandu. Adi ning kami, kerna sura-surandu e gelarna, ia, ermeriah ukur, rasken tutus, rasken engkelengi. Enda ning kami. Sementara kerna bage maka bage ning kami kerna e sura-surandu. Oh, bage? Iya. Jadi tutus kelengi, enem ning kami, kami mamandu. Ola sempat bandu erkemalu. Bapandu, mamandu, bage pe bengkilandu rasken bebindu. Bage pe kam si dilaki, ola sempat erkemalu mamandu, mamindu, bage pe rikutken kami puang kalimbubundu. Perangin Angin mergana. Edam ning kami. Enca si ngasup aku melasken kata man bandu. Sementara maka bage ningku, kai pe ningku, kai pe ning kami, e kam dalanisa kerna kegeluhenndu. Kam dalanisa kerna basken rumah tanggandu. Apa bage? Jadi terkhusus nandangi bebere kami. Enda labo mbue gelarna ban kami, kerna cerita, kelengi rumah tanggandu, kelengindu bibi bengkilandu, em ning kami. Rasken lit gelarna sada cerita, kerna pantun mereken kami man bandu. Man bandu kam bere-bere kami. E, masuk akal kari kapndu ras lang, e, kam nelesa. Oh, bage ia. Ban bandu kam bebere kami si Bela. Adi ku juma, ola luba maba ranting. Ma bage. Ula kam rubat rasken bibindu si metua, sabapna arah si e nge kam ngaloken barang tading-tadingen. Ea, enam ning kami man bandu kam bebere kami. Bujur. Pertama lebe, sentabi man bandu kam kalimbubu si ngaloken perkempun, perninin, bage pe ras ciken-ciken. Kerna bas kerja turang ras silih kami, enggo ka berekenndu pedah-pedah ajar bage pe man bebere kami. E pe kataken kami bujur man bandu kam kalimbubu. Tambahenna si khusus kal man bandu Sembiring mergana. Tatap kami, kami si ngalo bere-bere, kerna kersadan arihndu, sangap kepeken kami, eranak beruken kam Sembiring mergana, terlebih-lebih kam Kembaren. Tumpuk denga kam je, enggo sada kebanggaan man kami, kerna bas perjabun bere-bere kami. E maka masu-masu kami si ngalo bere-bere, sehat-sehat kam kerina, mejuah-juah, sangap kam pejabuken bebere kami. Segelah ndat tuah ras pasu-pasu bas perjabunna pagi, engkap anak dilaki ras diberu. Ahlah bas bere-bere kami ras kela kami. Endam kerna cakap kami, kami si pemeren, bujur tambar malem, berendu panggung man kami, kita si pemeren. Jadi, bas enda lebih ras kurangna, bujur neng kami, nterem kami si pemeren, apai kita si nambahisa. Ya, silih. Sikit tambahi dari si pemeren arah si ngalo bere-bere. Pertanyaan untuk kalian dua, yakinkah kalian kalau jodoh itu Tuhan yang merencanakan? Yakin ya? Dari awal perjumpaan sampai proses erkata-kata sampai hari ini, tentu itu semua karena rencana Tuhan. Jadi kalau ini memang rencana Tuhan, kalian rumah tangga ini pun karena Tuhan turun tangan di situ, maka ketika nanti kalian berumah tangga ada gejolak, perselisihan rumah tangga, itu ya memang erpengendes sama Tuhan. Hal yang baik pasti Tuhan yang buat. Jauh sebelum kalian ada, jodoh sudah ditentukan sama Tuhan. Yakinlah itu. Kata Alkitab, Itu katanya begitu. Belum kita lahir, nama kalian sudah dijodohkan. Maka, adapun selama ini, selama kalian single, ada kualifikasi, ada semifinal, babak penyisihan, itu nggak lulus. Karena memang kalian dua yang tertulis di situ, yang jadi pasangan pada hari ini. Maka, kami dari si pemeren, si ngalo bere-bere, ya, cerita doa ya kan. Ya, semoga hidup kalian langgeng sampai anak cucu, cawir metua. Selamat ning kami man bandu, beru kami, bage pe turangku kami, i bas kam jabuken bere-bere kami enda. Sehat-sehat kam duana, segelah banci ngajar-ngajari bere-bere kami e. Jumpa rejeki kam, ipeseh Tuhan sura-surandu si mehuli. Bage pe man bere-bere kami si manteki perjabun si mbaru, selamat bere-bere kami, i bas kam enggo manteki jabundu si mbaru, sehat-sehat kam duana, kelengi jabundu, kelengi orang tuandu pekepar. Gelah ipeseh. Tapi nindu, kerna ketulusen ati kami i bas kami nehken luah adat enda man bandu, si pemena emkap lampu. Bagi perterang lampu endalah pagi perukurenta, terkhusus nandangi kam bere-bere kami si njabuken bana i bas paksa enda. Tambah tolena lit beras piher. Ena pe ngarap kami kalimbubundu, reh pagi kami ku tengah-tengah jabundu, labo bias beras ena itangerkenndu, sebab nterem kami kalimbubundu. Enggo, ena amak tayangen, gelah mbergeh pertendinndu nayangi amak si ibereken kami e, em toto kami. Ena manuk si rindong-rindong, ngarap kami, kami kalimbubundu man bere-bere kami si erjabu i bas paksa enda, ena asuhindu, gelah merih manuk e, reh pagi kami, kalimbubundu, enggo pagi ia merih melala anakna e pagi kulendu. Tambah pe tualah mi santanindu, ena pe ola takandu suanndu tualah ena. Em arapen kami. Ia, seperangkat alat dapur. Ena labo bias adi reh kami kari kalimbubundu e, e maka tambahindu. Arah ulihndu latih, alokenndu tambahindu bagi. Ma bage, janah pe terus ena seperangkat alat dapur. Enggo gampang gundari tading cok nari nca. E maka man kam pagi, adi enggo kami reh ena labo bias, tambahindu pagi kerina. Kerna luah adat. Enggo dung. Ia, kerna luah pribadi. Enda kap kami. Pergani-ganin Sembiring mergana. Ingan talu menang nande beru Tambar Malem e. Sekali enda tampak pulung kam karina kalimbubu kami, rikut ras puang kalimbubu kami. Bekas kata tenah anak berundu Sembiring mergana ras beru Tambar Malem e. Subuk kam kalimbubu kami si ngaloken ulu, si ngalo bere-bere. Kam Tambar Malem mergana raduken temanndu sendalanen karinana. Bage pe kam si ngalo perninin Ginting mergana, Sinulingga mergana, kam si ngaloken cikna. Bage pe puang kalimbubu kami, kam si ngaloken perkempun. Sinulaki mergana ras temanndu sendalanen pe karinana. Sope-sope lenga ndai paluken gendangndu e kalimbubu kami, puang kami. Enggo me peganci ndai kam karina erbelas kata. Nehken toto ras pasu-pasundu nandangi beberendu kempundu e. Bage pe anak berundu Sembiring mergana ras beru Tambar Malem e. Malem kal nge pusuh kami kalimbubu kami, puang kami. Ersada karina katandu sekali enda lako ngkelengi kami anak berundu. Maka totondu e ras pasu-pasundu e kalimbubu kami, puang kami. E lah pepagi ngarak-ngarak beberendu kempundu e. Gelah sangap mejuah-juah pagi bebere kempundu jabuken bana. Cawir gelah pagi perjabun beberendu e, kempundu e, teruh totondu e, kalimbubu kami. Maka sehken Dibatalah pagi karina totondu si mehuli. Maka sangap mejuah-juah pagi bebere kempundu anak sintua tengah jabu kami. Bage nina anak berundu Sembiring mergana ras beru Tambar Malem e. I bas kami ertenah pe man bandu karina penggurun kami. Ula sangkut ukurndu amin gia melala kekurangen ketadingen kami. I bas kami ertenah man bandu karina. Rikut-ikut pengalo-ngalo kami kam karina kalimbubu kami. I bas kurang e kurangi pinakit, i bas lebih e ngelebihi umur rejeki man banta karina. Bage kalimbubu kami, bage puang kami. I bas kami la beluh e, i bas kami la ngasup, em dalan-dalanna pepagi, gelah terbeluh kam ngembar-ngembari kami, ngajar-ngajari kami. Bage nina anak berundu Sembiring mergana, erbelas cakap man bandu karina. Maka i bas kami la beluh e pe kalimbubu kami, puang kami. Ertoto nge kami man Tuhan Dibata si mada tenuang. gelah kam pe karina tetap mejuah-juah, sangap kam karina cawir metua. Bage kalimbubu kami, i bas wari sekalenda tuhu-tuhu malem dingen megah kel ukur kami nina anak berundu e. Saja kal ngenca i bas malemna pusuh kami nina anak berundu e. Mangun-mangun turah kami ate kami gogona kalimbubu. Nginget-nginget kerna nande beru si nulaki ras turang si tengahndu be lanai i rumah. Adi rumah mindai nande beru Sembiring ndai ras turang si tengah ndai. Ntah ertambah-tambah nge ndai min keriahen ukur kami nina turangndu e beru Tambar Malem e. Nande, nande beru si nulaki turang si tengah. I ja nge kam panjak cinder ngalo-ngalo dingen ninggal-ninggal sekalenda i bas perjabun anak sintua e. Bage nakku teman nandena. Sekalenda enggo me ngarah-ngarah pertendin kami ras turangndu si tengah ndai nakku. Maka mejuah-juah kam pejabuken kempu kami beberengku e nina kuakap beru si nulaki ndai ras turang si tengah ndai. Bage turang enggo me ngalo-ngalo kami bas taneh Dibata nari. Enggo me sehken kami toto kami si mehuli anakku. Bage nge kuakap nina beru Sembiring ndai. Bage manakku. Ula ermorah-morah lagi aku ikut pulung ngarahken perjabun anakndu e anakku. Adi aku ras turangndu si tengah ndai enggo me malem ate kami, natap-natap dingen ninggal-ninggal. Bage manakku, sangap mejuah-juah kam pejabuken kempu kami. Bage nge kuakap nina beru si nulakindu be, erkusik pertendinna sekalenda lanai si bagi. Bage turang beru Sembiring ndai nande beru Tambar Malem. Erjabu anak sintua bekas doah didongndu nande. Kelengindu e la erkeri-kerin nandangi anak sintua mama. Totoken perjabunku makana sangap erjumpaken Tambar Malem mergana. Bage bapa Kembaren mergana. Totoken perjabunku makana sangap bapa. Kuangka nge atendu keleng e terlangit tari anak sintua. Maka sekali kin gia lit kitik ukurndu, sekali kin la kula beluh muan ukurndu la kam ersumpah. Totoken perjabunku makana sangap, maka mejuah-juah erjumpaken Tambar Malem mergana. Bage anakku turang bapana teman nandena nina bapa ras nandeta Bela. Adi enggo begikenndu tinggalkenndu toto pasu-pasu kalimbubu. Pagi jadi asamndu ras Tambar Malem mergana. Maka sangap mejuah-juah pagi tengah jabundu, cawir pagi perjabundu, maka malem ate kalimbubu ras bonge karina. Bage bapa Tambar Malem mergana, sangap mejuah-juah kam bapa, ulanai banggar, ulanai sakit. Mejuah-juah kam jenda nari ulanai magin. Adi sekalenda enggo me kuangka ukurndu e, erbicara-bicara kal nge pusuhndu e. Adi rumah min ndai denga nande beru Sembiring, ntah teriahen nge min ndai bas kita pulung e. Bage Bapa, mejuah-juah dingen sehat kam man penggurun kami. Maka malem ateta jenda nari terus ku lebena. Bage penggurun Sembiring mergana, ersada karina katandu sekalenda, sekali kin gia enggo mbet matawari ndai. Tapi la kepe kam pang erjingkang nadingken anak berundu, erkite-kiteken keleng atendu tare beberendu kempundu e. Maka sanga mejuah-juah kam karina kalimbubu kami, ula kam karina si bangger-bangger, maka bage Kembaren mergana nande Nangin, sangapken pejabuken anak sintua e. Kam pe tetap ersada arihndu, ersada ukurndu. Ula kam bangger-bangger jenda nari terus ku lebena. Tuhan Dibata si masu-masu, sangap kam karina Sembiring mergana raduken kemberahen kam karina. Ersada arihndu lako jadi perlebe-leben kalimbubu ras puang e karinana. Bage penggurun kami nina anak berundu Sembiring mergana. Endam cakap kami nambah-nambahi cakap ranan anak berundu. Ngadi aku erbelas kata lebe-lebendu, maka ngadi ukur gulut, ngadi ukur tapica. Tuhan Dibata si masu-masu, sangap kam karina penggurun kami. Sipalu me gendang landek mekita ras nende, sada pengodap pengole notoken wari mejile. E maka buah ko page, buah ko page. E maka mereh ko manuk-manuk ni asu. Sipalu me gendang landek mekita ras nende, sada pengodap pengole notoken wari mejile. Maka buah ko page, buah ko page. E maka mereh ko manuk-manuk ni asu. Payo me nindu dage, tuhu me katandu e, gelah meriah erjujung, meriah nipa ku lesung, gelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Segelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Pulung metunggung kalimbubu, pulung metunggung. Sanga mencari puang kami jumpa rejeki. Sipalu me gendang landek mekita ras nende, sada pengodap pengole notoken wari mejile. Maka lit dalanta pulung, pulung metunggung. E maka buah ko page, buah ko page. Payo me nindu dage, tuhu me katandu e, gelah meriah erjujung, pulung metunggung, pulung metunggung kalimbubu, pulung metunggung. Sanga mencari puang kami jumpa rejeki pasu-pasuna. Ya, saniken. Ia, tapi kam Karo mergana Sinulingga raduken temanndu sendalanen. Rikut-ikut kam kalimbubu kami si ngaloken perdingin. Ginting mergana, raduken biak temanndu sendalanen karina. Ersikap-sikap kam si ngaloken bere-bere, kam Kabar Malem mergana raduken temanndu sendalanen. Ea, benakenndu dage. Ia, terkhusus man bandu kam, kalimbubu kami si ngaloken bere-bere. Adi enggo kari la ndehindu kerna beberendu kempundu, mis ka sehken kehamatenndu tare puang kami em kam kalimbubundu Sembiring mergana. Ia, kam si ngalo bere-bere, mis ka sehken kinihamatenndu, tare puang kami em kam kalimbubundu. Ia, bage kalimbubu kami, puang kami, apai pe kam kerina la erpilih la erndobah. Adi bas wari sekali enda, tuhu-tuhu malem dingen megah kel ukur kami nina anak berundu Sembiring mergana raduken beru Tambar Malem. Enggo kam kerina erbelas kata nehken toto pasu-pasundu, maka totondu lah pagi si jadi nandangi bebere kempundu. Gelah alu bage sangap mejuah-juah pagi perjabun bebere kempundu. Mupus anak dilaki anak diberu pagi tengah jabu. Kam pe kerina kalimbubu puang kami sangap mejuah-juah. Cawir kam kerina metua man penggurun kami, kami anak berundu. Bagem kalimbubu kami, apai pe kam kerina la erpilih. Kam Tambar Malem mergana, Ginting mergana, Karo mergana, Sembiring mergana. Gendang enda gendangndu kalimbubu kami, puang kami. Pengadisa kam landek kami labo pang. Saja ngenta tertinggel-tinggel dage kam kerina sora buku gendang. Maka i bas buku i bas gungna kari, je kari radu-radu ras kari kita dabuhsa. Man bandu si erjabaten kami Tambar Malem mergana. Atur-atur buku gendang duena si erjabaten. Rah, rah, dabuh. Ia, enggo banci kam kerina kundul.